Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun." Sadaqallahul azim. Yang kami takzimi alena gurutta Kiai Haji Husain Malik. Yang kami takzimi alena gurutta Bapak Doktor Haji Anwar Sadat. Yang kami hormati Puang malebbiki ki hadire. Nennia sininna tomatoa malebbiki engka hadire. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, kamanni siki nappitotoreng siruntu-runtu maddeppungeng ri onrongnge. Dalam rangka pesta pernikahan yang kita sudah saksikan bersama, mudah-mudahan menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng napanonnoi Puang Allah Ta'ala pammasena ri kamputta iwe, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere nennia puang malebbiki engka hadere, lebih awal melo dampenga maraja. Seba iya weddingnge sebenarnya tetto riolota maneng engka lebbi dibanding iya alena gurutta ro. Pak Kiai, terus alena gurutta Pak Doktor. Naiyakia iya yareng amanah. Iya, mudah-mudahan aga mancaji pappalettu iyewe, mancaji barakka terkhusus kepada kedua mempelai. Begitu juga kita semua yang hadir, saya juga secara pribadi ya, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadire, iyaro ko to mabbicara nikah, nikah itu adalah perintah Allah. Ya, narampai Puang Allah Ta'ala lilenna Qurangnge, "Wankihul ayama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum." Pabbenei, pallakkaiwi to welang-pelangnge. Iyakunu fuqara, narekko de'na mampu, yughnihimullahu min fadlih, Puang Allah Ta'ala maringi kemampuan. Jadi jaminang ri sesena idi oranewe, assala makanja mui niatta melo mallobinengeng, Puang Allah Ta'ala maringi kemampuan. Ini luar biasa. Seterusnya sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Nasaba iyaro nikkae ibadah, termasuk ibadah terpanjang dalam hidup ini. Makanya berangkat dengan niat yang baik. Ipakanjaki niatta. Saya teringat gurutta Profesor Doktor Nazaruddin Umar, Menteri Agama kita. Makkeda gurutta, nigi-nigi tau makkasiwiang napakanjaki mui niatna, Puang Allah Ta'ala murusu ibadahna lettu selesai. Ini luar biasa. Nah, termasuk ko to botting tu makkasiwiakki. Assala yulle mappakanjaki niatta na karena Puang Allah Ta'ala lo mallobinengeng, Puang Allah Ta'ala murusu ibadahta lettu selesai. Massempajakki makkotoro, menre haji makkotoro, mappuasa makkotoro, intinya yakko yuppakanjaki mui niatta, Puang Allah Ta'ala mengurus ibadah ini akan sampai selesai, insyaallah. Apalagi tu yasengnge mannikka, jangan berharap setelah menikah tidak ada tantangan. Jangan berharap setelah menikah perjalanan selalu mulus. Justru kita akan mendapat tantangan lebih hebat dibanding wettutta mopa kallolo. Magai? Hampir setiap saat Allah menampakkan kekurangan setiap seseorang. Makanya makkukue, Pak, samanna magampangi tauwe massarang naiya mallobinengengnge. Eto. Cedde-cedde, massarasi bali bolae. Iya. Kalalo kasi nappai itala undangangnge, lennye'ni pasangangnge. Nappai mattala undangan tauwe. Pura toni jaji uju saragangnge. Terus isana. Engka toro kasi nappai siminggu, lennye sidi. Engka toro kasi nangnge berjalan 1 tahun, massarasi. Bahkan ada yang sampai sudah punya cucu. Kiapponi. Masarangi. Sehingga saya sering sampaikan, ya, jamaah saya di malam, saya daerah Barukku, bahwa di Sidrap itu kampokku jolo Teppu. Iya, pole kaya Massepe, kamponna bessi. Engka mama surat bangku piso. Oh, pada muka yalli mitu, yalli. Pataniaka palanro jae. Okko Sidrap melo tassisebbu tau massarang sitaung. Iya. Laoka Pinrang makkoto. Laoka Soppe 11 12. Laoka Wajo, la ilaha illallah. Melo 2000 berkas. Okko Wajo antri melo massarang. Coba Bapak sekalian. Kenapa? Memang setelah menikah orang tantangannya lebih berat. Bahkan ada setan yang diutus oleh iblis laknatullah. Aga banna jama ro setangnge, yaseng setan addasi, iyaro banna jama pekko carana namasolang allobinengenna tauwe. Iya. Inaro maderring ka makkutana ko boleh makkeda magi jero saccedde-cedde to mappangewassi, adakku pada-pada muki je tu. Engka mi tau liwe carana mappangewa, reppa kacae, reppa penniwi. Itu, adakku gampang mi ku caki tuli mappangewa, tapi ko carana adakku, seddi monro Massepe, seddi monro Jakarta. Dena tu tuli mappangewa. Kapang tuli sibawa kita we pasti tu, namukko boco maromo to kita mappangewa matu. Kita tidak minta, Bapak sekalian, makko itu riasengnge bunga-bunga keluarga. Iya. Jadi jangan berharap bahwa setelah menikah mulus perjalanan, tidak ada masalah. Dega bulu tengngengka tuppuangenna, dega salo tengngengka lekorenna, dega to mallobinengeng, dega masalahna. Mega to arupanna mubba. Itu. Tapi ingat, setiap masalah pasti ada solusi, Bapak sekalian. Solusinya juga tidak jauh dari masalah. Apa solusinya? Hanya jarak kepala dengan tempat sujud, fa insya Allah. Apa itu? Bersempajang. Makanya de' nagaga pada-pada tu kanja sempajangnge yalai pakke mattulu ri Puang Allah Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was shalah." Pancaji pattulu ri sesemu lao ri Puang Allah Ta'ala, agero sabbara sempajang. Iyamo dua tapake pae. Tabe. Sabbara sempajang. Iya tulleni sabbarae, ipagotoni sempajang, ka dua tomi tu lasa ko lino. Pada muka ko salah. Iya, aga lasa ko lino? Iya, ko de to masussa to manyameng. Iya mitu. Iya, iya. Itu jadi dua tomi pabburana. Iya, ko nakennaki sussa sabbaraki. Iya, ko nakennaki pappenyameng, alhamdulillah to syukur ipagoi sempajangnge. Iya. Makanya agama kita, Bapak sekalian, kurang lebih 14 abad yang lalu, ale malebbina Nabitta, hati-hati memilih perempuan. Kenapa harus memilih dengan hati-hati? Ini tanggung jawab bukan hanya dunia, lettu akhirat matu ya, Pak. Iya. Bahkan alena Anre Gurutta Imamul Ghazali, dia nukil dalam satu buku namanya kitab Ihya Ulumuddin. Iya. Nah, dia kutip ini, dia nukil dari perkataan orang Arab. Sampai narampe makkeda engka enneng makkunrai mesti belai. Mudah-mudahan de to gaga nakkatennie. Botting perri. Iya. Aga nasa sini tomatoa malebbi kengke hadere. La tunkihu minan nisa'i sitta. Aja lalo muhubenei pole ri ennengnge makkunrai. Ya, maksudna ennengnge sipa pole makkunrai. Ya. Termasuk aga sini tomatoa malebbi kengke hadere. La annana. Aga riaseng annana? Makkunrai mega dareke. Kametto tu makkunrai we, megangngi darekena na jama-jamanna. Iya. Namoje de namasemmeng na balabba tokko e. Laki-laki na makini ke semmeng, semmeng. Lah saja na balik makkareso urno ko tu. Itu. Perempuan seperti ini apa kata Imamul Ghazali, guru kita ini, hindari perempuan yang seperti ini. Bagaimana dareke? Selain annana, wala mannana. Tania gempangi. Bahasa Arab. Perempuan yang mannana itu adalah perempuan yang suka mengungkit-ungkit jasanya pada suaminya. Kata tu maderri nabanding-bandingkan alena. Te, cabana tanaya de to melli oto. Siaga je gajimu tiko? Iya siko gajiku siuleng he. Ini dilarang, Bapak sekalian. Sampai perempuan seperti ini jangan dekati oleh Guru Imam Ghazali. Iya. Tidak boleh membandingkan. Wedding jaji nassabari sialaki ro siddi tau, nappitotorengi Puang Allah Ta'ala minri dalleta. Malomo dalleta. Insya Allah. Iya. Jadi, yakko sibawani tasiddi to na malomo dalle, wedding jaji rinange mancaji ujian toi ri sesena di makkunraie, kalau banyak pendapatanta dibanding dengan suamita. Nah, kan begitu. Jadi tidak boleh lagi kayak gitu. Ya. Terus ada lagi yang ketiga, paling berbahaya ini. Selain annana, mannana, hannana. Hannana. Nah, engka maneng nana. Aga yaseng hannana? Perempuan yang suka mengungkit-ungkit mantannya membandingkan dengan suaminya. Itu gaga pura tajanci. Kutana mai, eh. Iye. Makanya itu mega to tu to nasolangi HP makkukue. Mai mega to to nadecengi. Iya. Iye, termasuk ya alhamdulillah nadecengi ka HP. Iye, mattelepommi ustaz e ke carai lettu kega, lettu Merauke, lettu Kalimantan, alhamdulillah HP mi. Maderri toni ro tauwe kajili-jili sappaka nasengngi tau loppo. Iya. Nasala anak-anak ji pale paccara mai ji. Naseng anak-anak. Nengkalingi nasengngi tappu SPDI. Mana kamu asekki anak-anak? Itu. Nah, jadi saya ingatkan ini. Ya. Yang sudah ya selesai, bos sekali. Idi ubranewe ya kan. Gitu tuh nomor digagang di paressa-paressa HP-na. Matu pura nekkeda loka mite HP ta. Iko makkedai aja na je mite makkasola ko matu. Poda memang nakkeda ko de mupitanga, de to pitako ko wenni. Macam memang ni. Poda memang nakkeda tidak ada boleh lagi rahasia di antara kita. Wah. Insya Allah. Jadi ingat kembali, yang ketiga ini adalah perempuan yang suka mengungkit-ungkit atau membandingkan suaminya dengan mantannya. Gitu. Terus, narampe itu alena Anre Gurutta Imamul Ghazali. Yang keempat apa itu? Wala haddaqah. Aga yaseng haddaqah? Perempuan ini matanya tajam. Wah, pokoknya cakita-kita. Ai, bahaya tu. Ina pakkunre cakita-kita na marepa lo mabbali bola. Nappana nalallu tanggala. Lebbi mui to sujangeng falallu. Na iya tanggala. Yako sujangeng falallung, to menre boleh selesai. Ya pokok tanggala falallu na telepongi ki. Ini ratu indra mustasi. Ini aku nalallu ni tanggala. Itu. Ini kadang Bapak sekalian. Iya ko ero makkunrai de nisseng kasi mite keadaanna suaminya. Makanya perempuan itu pintar-pintar lihat suamita. Apanya yang dilihat Ustaz? Bukan mukanya. Apanya pale? Tite berapa penghasilannya? Apa na kerja? Itu. Tabe, saya minta maaf dengan sangat. Idi engke ko tu ilawa, tetangga-tangga, aga je na jama-jama lakkaitta. Akama tu rimonrong bolana mega duina. Iya. Akkutana-kutanangi ro, kena aga na jama. Apa tu melo toje tu salama lino akhirat. Iya. Itu. Ini saya ingatkan ini. Nah, kedong kanja mo jamanna, Pak, baca doang. Alhamdulillah. Ketua nah. Itu. Malah itu kanja ni di bene sebenarnya ya kongka duit na penre lakkaitta ya kutana-kutanangi. Iya. Itu. Boleh kega yang perlu dengi, boleh ki jawab baca doang, alhamdulillah. Itu, ini burane aga, makkutana-kutana toki ko beneta, kongka kagana penre. Boleh ko mala gore-gore, kan to mala iya. Kilo moga. Iya ko makkeda beneta, anre ni, ha. Iya, ini lau itu. Iya, iya bahaya tu pas sekali. Makanya istriku, tabe minta maaf di, itu nomor rigo po beneku dah. Apa portona ma bene? Iya. Iya, ria beneku puro podang. Aja lalo mala gore-gore beppa ko bola bottingnge. Makkeda pekkoni ko narekki ka, mo narekki aja lo dibawai. Kada pekko yaseng kada ka, alena tasuro bawai, ko lo marekki pelkadini na bawai. Kade magi kada ka, tajujunni matu gore-gore madde majjello mana bali bolae. Aro beneno sasi aro, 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 aro. Macco toni tauwe, tania tu di masolang, iya makkeda mite beneno ustaz e, pai di minisa tauwe. Iya, iya. Itu. Kalau ini sering dilakukan, dianggap biasa, Pak. Tapi saya minta maaf ini. Ini dianggap biasa. Sampai di rumah, na makan istrita, tumbuh anaknya dalam perutnya dari hal yang haram, maka jangan berharap anaknya bisa memikirkan hal yang baik. Kenapa? Tumbuh dari hal yang haram. Nagampa-gampangi te mala gore-gore. Astagfirullahaladzim. Tapi engka metto tau ai. Laro cak na ricu siruntu. Akkeda lakena, kena mala gore-gore. Nasaji mabotting bali bola ero, nasai, mana cedde'mi muala? Mana musik ko nasana. Ala to ko acara le susi. Iya, ko kampung-kampung ku asar ro. Iya. Itu kapa gauke Pak Mandari je malapor Pak Puting e. Kede rampe-rampe cedde gore-gore Ustaz. Kak mage nasaya Mandari je dina mega na gore-gore ku. Semua je penilainya tuh Ustaz. Ayo. Ini saya ingatkan ini. Artinya intinya apa? Ya, jangan sampai ada barang yang tidak halal masuk di rumah ta. Itu intinya. Iya. Meloki mita anatta madeceng, insya Allah. Jangan sampai ada barang haram masuk di perutnya istri ta, masuk di perutnya anak ta. Hati-hati Bapak sekalian. Iya. Marejjing tu lo irita nak mattuju akkalanna, mattuju jama-jamanna, narekko wassele turi anu harang ipanre. Iya, ini perkataan Imamul Ghazali. Siapa yang sering memasukkan barang haram pada perutnya, maka anak itu nanti akan selalu berpikir hal yang tidak benar. Iya, namoi di napanrasa-rasa to. Iya. Jadi ko wassele anu haram ipanre bola, ipanre ni beneta panela, nauzubillah min zalik. Tame pesantrengnge, iya to napanrasaiki. Ya. Iya. Narongka ibu-ibu nasawe, "Kenapa ji Ustaz, mau ka kasih pindah anakku dari pesantren ini ke pesantren ta?" Kenapa dikasih pindah sawe Ustaz Syukur? Asosul tedde sandalakna, sosul tedde lipakna, tedde bajajuna, nakku makko tokko. Naso makko tokko kak, makko mana tu rasa pesantren itu? Makkedero ibu e, diajar ke anak-anak mencuri, Ustaz. Kenapa ibu bilang begitu? Iya. Tidak ada mungkin Ustaz di sini mau ajar anaknya orang mencuri kan. Kenapa boleh selalu ada pencuri pesantren kan? Anak pencuri itu banyak masuk di sini. Maka dia maksudnya Ustaz, banyak orang sekarang tidak tahu kalau dirinya mencuri, Bu. Iya. Kayak tadi ini, mani gore-gore, deni lawi. Pancuri itu. Pancuri. Kenapa tidak minta? Saya minta maaf, Bu, ya, tabe, saya minta maaf. Makanya saya sampaikan ki, kalau istriku sudah ku kasih tahu. Iya, tadi ko bangun bau, ya, umene ku pura topo dah. Lebbi adakku, iya, lawi, ya, ko melo pale mareki, seumpamanya aja nih dibawa lisu. Itu. Nah, ini saya ingatkan ini. Iya. Seterusnya, selain haddaka ada namanya barraka. Agi yaseng barraka, weh. Iya ko mabbelloi, hai. Mettangi bello ko camingi. Angkani me yurusu lakkai de najampangi je lakkainna. Iya. Pokoknya lebih lama di cermin daripada mengurus suaminya. Iya, apa makkukke terus terang padakki mega toni makkunrai makuttu. Iya, sampai ke kepala desa makkeda, "Talaporo cedde Ustaz Tania, kak magi na semega makkukke bene de nurusu lakkainna. Maka magi na se pesabu, pesabu." Pesabu. Pesabu, tanya si cewek deh, pesabu. Mega ni nakuttui, apalagi makkukke engka siaseng kurir. Au, iya. Nappa. Biasa je namarigaga ko masawala mui dalle, Bu. Tapi syukur kaya alhamdulillah beneku kasi'na. Tu syukur mo mite apa maca toni makkurir. Wih, maderri kata kajanna sikindu si maca tu kemana suku itu tu nasai kurir. Wah, telepon aja nangka boleh. Iya, desa namarigaga ko masawala iko dalle. Iya, miro kasi ko situju-tuju pendapatangnge. Lebih banyak pengeluaran daripada pemasukan, ini akan bikin masalah dalam rumah tangga. Ah, makanya insya Allah istri itu pintar-pintar lihat suaminya, berapa pendapatannya. Insya Allah, mari kita bergerak sesuai dengan makamta. Iya ko to peddi, kedo to peddi ni. Iya ko ceppa-ceppa ki, kedo to ceppa na. Aja mungkin do bale-bale. Masih sakit tu. Kapan tau peddi lo kedo tau sogi, nappatta na lalu tagara. Pada-pada mai tu makkukke mega ladda tu. Tau bengngo, melo kedo tau macca. Pada nasenangannya protokol. Iye. Iye. Cede-cede, tidak pernah lakukan itu. Cede-cede, bid'ah. Issenni tarima tu. Aga dijasa bid'ah nasaba engkalinga tomi napodau. Iya na. Nappa siminggu maggurunna, nappa siuleng maggurunna, bah, nacau di panrita mabbicara. Hah? Ini banyak juga pas sekarang terjadi sekarang ini. Nappa matu sipolo nabaca, tappa makkeda, oh, tidak boleh. Ya. Ziarah kubur seumpamanya, dia bedakan ziarah kubur, bos sekalian. Padahal Nabi justru hadis ini berstatus sahih. Ya. Saya minta maaf. Nah, jadi itu, akko toro, iya ko tau biccu, de nawedding kedo tau loppo. Iya. Masalah aku nah. Aku nasuro kate mengesa gaba. Ke desa jolo sasi, tak bulung ke janda lo lalo. Barak nita ki makan magalo sasi. Iya ko upassai lo messangnge ro, Pak, de ulle upassai, laba ini nange janda, iya nama pedilakkaku. Tapahamo dia? Nah, ya aku kali kamu lupu memoi. Iya. Nah, ini saya ingatkan ini, insya Allah. Jadi, perempuan itu mestinya, ya, tidak dilarang bersolek. Jangan diutamakan di luar, sementara di rumah, nauzubillah min zalik. Dessa kada yamba pole kega macukka mana mappamula ya lettu ya si macukka. Ko massulo saliweng we, kasiaga massomporo. Iya, iya. Tapi ku sibawa lakkenna la ilaha, dena dio, dena cemmiara we. La ilaha. Jadi usahakan mawang itu ki ko bolae. Itu mabbaddaki, ko kanja'na tu ko loki massibawa pas kala imu-imu jolo ero yawana paling-paling aga. Nah, ini bisa menyebabkan masalah dalam rumah tangga, Bapak sekalian. Hal sepele. Iya. Nah, selain haddaka barraka ada namanya syaddaka. Nah, kegene ro, weh, kato tu makkunrai metti tu ditanai. Dipoji ni tanai yolo metti. Iya, tapi ko alena metti di kana palabo. Lah iya, banyak tu iya. Nah, keloreng yang di guru tu masih hindari perempuan yang seperti ini. Oleh karena itu, dari sekian banyak masalah, ya, yang kami sampaikan dalam berkehidupan, dalam berkeluarga, insya Allah, jangan tinggalkan dua tadi. Ya, pertama, sabaraki, yasengnge sabara, macca mappalisu ri Puang Allah Ta'ala. Karena yakin dan percaya, tidak ada orang sempurna dalam hidup ini. Istrita, secantik apapun istrita, tidak jauh dari masalah, yakin tidak sempurna. Mo pekko garetta'na lakkaie, yakin tidak mungkin dapat kita laki-laki yang sempurna, tapi bagaimana saling menyempurnakan. Iya. Yang terakhir, pakanjaki ibadata, yang kedua, ingerrangi tomatoae. Magi na perlu ingerrang Puang Allah Ta'ala? De'ki ga makko bennengngi tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Semua yang hadir, saya juga dari Massepe, alhamdulillah. Ini karena nikmat Allah, pammasena Puang Allah Ta'ala, saya bisa berdiri di sini menyampaikan sesuatu. Iya, pammasena mana Puang Allah Ta'ala? Wa ma bikum min ni'matin fa minallah. De'gaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, de'ki gaga tudang makke bennengngi de'gaga yaseng tomatoa. Iya, makanya itu tomatoae, tabe, jangankan kita ini patut mengistimewakan orang tua, Allah pun sendiri mengistimewakan orang tua dalam Al-Quran. Bahkan saya biasa sampaikan, posisi orang tua dalam Al-Quran itu nomor dua. Setelah perintah menyembah kepada Allah, perintah kedua apa? Berbakti kepada kedua orang tua. Coba buka Al-Quran. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ya perintangi sininna rupa tauwe, aja gaga musompa salainna alena. Berbaktilah kepada kedua orang tua. Nomor dua itu, tomatoa ko Quran. Bukan hanya satu ayat. Di ayat lain, "Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'a." Sompai Puang Allah Ta'ala na aja mupadduai, aja ga monro millau addisingeng watang selainna Puang Allah Ta'ala. "Wa bil walidaini ihsana." Berbaktilah kepada kedua orang tua. Begitu pentingnya orang tua diistimewakan. Bahkan sejalan dengan hadis yang disampaikan oleh Rasulullah, "Ridallah fi ridal walidain." Iyatu riona Puangnge, taggattungi riona tomatoae. Iya ko yulle tu ripacca dio-dio tomatoae, insya Allah de tamate ko de napuraki napacca dio-dio Puang Allah Ta'ala ko lino, lebbi-lebbi sari munrinna. Tapi sebaliknya, ya, nigi-nigi madoraka ri tomatoanna, makkototu dorakana Puang Allah Ta'ala. Ini masker. Ya. Jadi saya sampaikan intinya apa? Nigi-nigi tau turi madoraka ri tomatoanna, madorakai tomatoanna, iya ipejja, iya maruttung, iya yakkatenni, iya marunrung, de mulle mitai deceng lino, lebbi-lebbi sari munrinna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, kesimpulannya, insya Allah, pakanjakiwi sempajatta, kalau perlu setelah menikah tambah ibadata. Kalau dulu hanya sholat lima waktu, coba insya Allah duha, tahajud dan sebagainya. Apalagi makkukkuewe, de nagaga alasang, apalagi engkani manyameng siteddu-tedduki. Idi moto mele uranewe teddu beneta, oto ni sayang, ka itu ko baru i malampe mupa sayanna. Kalau mana wita ko matoa itu terima pangewang meni. Ko mana to moto cam moto. Ya oke baru mopi te oto ni sayang, itu ya. Koro, ko idi meto to di subuh, teddu-teddu toi. Hati-hati muki, mandiri tu lengi teddu lengi moto. De najaji massempajang subuh. Tapi saya ingatkan, sesibuk apapun jangan tinggalkan sholat. Kenapa? Sholat adalah as-sholatu miftahu khair. Yaitu sempajangnge paggoncinna sininna deceng. Sikonri oleh wala ada siparingerangeng, Mamagi-magi napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan hanya kepada pengantin baru, tapi kepada kita semua. Mudah-mudahan naringi pammase Puang Allah Ta'ala, yulle pagaui anu parentangi Puang Allah Ta'ala, niniri nappesangkangnge, dan mudah-mudahan insya Allah atas doa kita semua menjadi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, harapan kita bersama. Demikian, saya minta maaf, alena gurutta belum dampenga, jika manangka pappalettu kuro de nasesuai. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.